tindakan agar Bapak masih nyaman. Apakah Bapak bersedia? Ya, bersedia. Selanjutnya saya akan mencuci tangan terlebih dahulu. Saya spoon. Yang pertama saya akan melakukan pengaturan posisi yaitu semipolar yang dimana 30 sampai 45 derajat. Ini posisi semipolar. Selanjutnya posisi dorsal recumbens. Ini posisi dorsal recumbens. Selanjutnya posisi sim. Di posisi sim. Posisi Trendelbach. Ini posisi Trendelbach. Baik Pak, saya telah melakukan tindakan pengaturan posisi pada Bapak. Apakah Bapak merasa nyaman? Baik Pak, saya permisi dulu ya Pak. Pak, saya Pak Baik Putra yang bertugas pada pagi hari ini dari pukul 8 sampai pukul 2 siang nanti yang akan melakukan teknik batu efektif pada Bapak. Yang bertujuan untuk membersihkan jalan napas Bapak, mencegah komplikasi infeksi saluran napas dan mengurangi kelelahan saat batuk. Apakah Bapak bersedia? Baik, saya bersedia. Ya, selanjutnya Bapak minum air hangat terlebih dahulu. Juga. Selanjutnya Bapak ikuti langkah saya Pak. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas. Buang. Tarik nafas dalam. Tangan ini Pak. Itulah tadi Pak, saya telah melakukan tindakan mengajarkan tentang batu efektif pada Bapak. Selanjutnya Bapak bisa menerapkannya di rumah. Sekian Pak, terima kasih Pak.